Oruguuto oru orutongoziibwe nirushangwa Kyabugimbi Town Council omu disiturikiti ya Bushenyi kandi niruza kukorwa aba Ministry of Works Kampala bwanyima y'omuny'eishengyero w'Igara East Michael Mawanda Maranga okurushakayo kandi nirwija kuba niruraba Kyabugimbi kati kamwe aha buraingwa bwa kiromita itaano n'ekicweka. Nk'oku mugambire mugenda kuteera omusumaari gwa fo inci kurora ngu maramu nehikayo. Kyonka mutateekamu kandi maramu omucuucu. Nomanya arikuteeramu omusumaari baitu gukaraba nkaha? Omucuucu. Hati abantu twetaaga akacuucu kakiihemu kandi tusobola kumanya tuboreete kimwe ecuucu endi nayo kitufookera kizibu. So muteekemu akamaramu akaquality akakurabamu kakwasakwasire kurungi. Ebi tukuza kukora omu ruguuto obu ninga scope ei bambuuza, eky'okubanza n'okukiyaringa ebishaka ninga eki tukweta bush clearing, tu wideninge oruguuto, sections ezi tugyenzire nitukwatamu zibe ziba ziri omu 4.5 but our intention is to cover at least 7 kilometer, I mean 7 meter wide width y'oruguuto. Okutunga oruguuto oru, Omuny'ishengyero Michael Mawanda akwataniise n'abandi beebembezi ba disiturikiti bakahandiika ebaruha omu minisiture y'eby'enguuto kandi bashabire ba kontrakita abakwatsire empatane okumanya eki bashemereire kukora. Kandi Honarebo Mawanda, oru n'oruguuto rwakana orwakwiha omu minisiture arikureeta omuri Igara East. Mbwenu noreeba ngu ekigambo eky'okushaka enguuto Naahamanya paasiwadi yaayo naagimanya. Mbwenu enguuto egi n'ekutuyamba kugira ngu emotoka ezikuba niziraba aha na za piki zikutwara omwana aha sosoyate eziri Katikamwe na Nyamabaare zirikuba nizanguhirwa. Tukabaha ebyoma by'omwani, enguudo tuzikozire nanka amashomero n'ekindi n'eirwariro. Eirwariro eri nituza kuritaho miriyoni tukashaba 2.4 billion. Omuganda omuny'eishengyerokazi Annet Katusiime Mugisha ataayayiire ekyaro kya Nyakatooma erikushangwa omuri Kitagata Kyizooba Bushenyi disiturikiti omu mushomo gw'eby'esente ninga shi Financial Literacy abu yaahaire esente z'akabokisi bakazizaaza bakatandikaho bizinesi ya tenti n'entebe. Kureeta ekyoma eky'okwatuza enkoko gyete hatchery then enkoko ezi eziturikwenda kwatuza n'ez'okuteera amahuri. Egyo ni purojekiti mpango munonga munonga. Tumekinge shuwa ngu Abanyabushenyi baatunga enkoko ez'okuteera amahuri. Abakyara emihondano ebaire mingi omu maka ahabw'obutagira ky'okukora so nyizire n'eiraka ry'okugira ngu itwe nk'abakyara twine okutunguura amaka gaitu omu kukora emirimo, obutagaya mirimo, obukushuubura buri kintu kyona. Omu mushomo nigwo gumwe, Akaguuto k'ekyaro n'akatindo akatwire nikabateganisa nyimwabazyo kakozirwe. Mbwenu imwe mwarabwine akaguuto karikuburabura akanyu ka kari aka gavumenti nituhandiikira Kawu. Kawu ni munywani wangye. Nimwenda maramu? Aka aka ningira ti ka Kawu aka tikikwetaaga kushaba Kawuzi. Nshekare niinyija kubasindikira maguru 12 za maramu aha. Kagishike nkahi? Abakazi basiimire omuny'eishengyerokazi ogu Owaabatandikiireho obubokisi bagumize ngu akabayambaho kurwanisa obworo. Annet atakaizire tukaba turi kubi munonga kwonka hati buri omwe naayekorera turi abakazi ab'omurembe naitwe nitugamba omu bantu tukaba tutagamba mu bantu. Gashakwa Mike Atwakiire.